All India Radio Kohima. Puotei keba 5 di puo tiete süla Angami nu mhathochieko sedetatuo, Pelevinuo Mechülho bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Principal Secretary Amardeep Singh Bhatia-e pukeshü, sorkarie rüna nu health facility kebako chü kehieketuo la mha kekra chüzhieshü. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association-e Principal Secretary post nu baketa Dr. P J Anthony la kerüchü rüsiu chü zo votuo shü. Nagaland Foothill Road Coordination Committee-e mhachü morokesuoko la leshü pie rünako tsüketuo pepilie. Thedzeko pede kepushütuo. Principal Secretary to the Government of Nagaland, Amardeep Singh Bhatia-e pukeshü, sorkarie Central Health Scheme mu State Funds nunu rüna nu health facility kebako chü kehieketuo la mhachü bashü. Mhachükeshüko geinu themiako bu ketheke puotou cü nunu u meholietuo shü. Zhatsi nhie Kohima nunu District Administration mu AKMWP ze kedzie du di Chief Medical Office Kohima sedekeshü Social Health Responsibility Campaign la kehoukecü diebo mia puo shürho la rei meholie, mia pete shürhou nu mhachülie ikecü se di NUHM-e mha kesekeshü nu Bhatia-e die pushü. Kohima team-e puotei kezhüyo puo donu Social Health Responsibility mhathochieu chükhriekelie la kenei se kelukeshü nu puoe mhathochieu puotei tou nu pebakelie pu di, rüna ba di nu kelhoukoe mha kekra nu rü di lhou baketa, kecükekrie kese zhoko mu u mo kezha moketa la u shürho bie kethachüwa ba shü. Kechükenyü cau si pezilie di puotei puotei nu meholie morokesuo pusashü. Bhatia-e themiako donu meyie seketa non-communicable diseases, NCD, kemekalieyakemo kechüko la mhachü morosuoketa pushü. Principal Secretary-e miali, mechü mu sorkari tha nu NDC bu u donu thepe puo chüta molieketuo chü morosuo, haue puotei kecha u pechü tuotalie vi shü. Principal Director of Health and Family Welfare, Dr. K Vikato Kinimi-e pukeshü, Kohima nunu screening test chü mehokevo teiu nu u ziekhokecü mu shünyi kechü kesa rei ngulie shü. Kechü hau cie thekezie mu themiako bu u shürho la thenu nyü di u mo bu shürho tsi balie morosuo shü. Kecütsa sekecü, u ziekhoketa mu shünyi kechü baketako kelhouzho-u puotou nunu meholieketuo la mhachü morokesuo pu di, Mission Director NHAK Dr. Thorose Katiri-e daru geinu rübei kechü penyülie lhoshü. Mu keshürho zho keviko se kemeyieshükelie geinu mechü shürho-u chü kehielietuo shü. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association, NASSA, Nagaland Legislative Assembly Secretariat nu Dr. P S Anthony, retired officer kedapie Principal Secretary chüwaketa la kerüchü rüsie chükezhüu chü vo zotuo shü. Ndu Joint Action Committee, JAC, NASSA hau pepi lashüte. JAC-e hadzü pukeshüu medzi di appointment chükewau khawa morokesuo la mhachü zotuo pu kemeti lashü. Appointment chükewau khalawa nu di cadi zha 13 nhie ketso puotei chiepie kekuo keseko tsüshü, mu puotei chiekeshüu nu chülie moketa la, Kitan Seru bu NLA Secretariat Complex nu lelie kelho chütatuo shü. JAC-e pusakeshü, merümü chü di Dr. P J Anthony-e Secretariat nu letuo ro puoe mha kehoupuo se jülie rei puo thuo puo la zotuo shü. Nagaland Foothill Road Coordination Committee, NFHRCC-e mhatho chükeshü huo selie kesuo nu baketa la, rüna morei thechüko nu leshü thupie tsüketuo rhülie. Cadi zha 8 nhie NFHRCC-e kehou di hau pepilie mu cha chükecü mhatho bu vi balieketuo la mha kekra pepilie shü. Hudoue thechü kemeyie huo nu bahurei Niuland, Huvekhu Old Roland chau nu pe morei dzücha suo se baketa mu Naganimora sector nu keba Dikhu rü peu kemia la morokesuo baketa la mhako kepulie. Tsie bagi taliekevi cha chükebau la Hudoue Divisional EEs, SDOs, PWD, R&B mu mhachükeba thikakelieko ze CEPWD R&B kinunu zhapu pielie di vorkezhü cadi zha 17 nhie kehouketuo pushü. Hudoue kekuo keseko bu raka crore 20 ngukelie nu crore 3 pesapie kebako menuo nu se chako chüshü nu chashü. Nie cie thedzeko All India Radio Kohima station nunu diekeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyülie vi we. Wokha District Planning and Development Board, DPDB-e zhatsi nhie, teicie 2022 nunu 23 la Local Area Development Programme, LADP chüketuo pepiwate, Advisor for Law and Justice, Chairman DPDB, Dr. Chumben Murry-e pukeshü, Wokha Town nu kelhoukoe dzü ketsopfhü ze kese baketa la PHE Department bu dzü mezapie kiko nu shü pekrashülie nu chashü. District we mhasi thau chü kedi pevi sa morosuo keba la Education Department bu Education Committee puo chülie di district nu leshü mhasi kevithoko mu stakeholdersko bu leshü mhasi thau chü kehieshü nu pushü. Advisor for Horticulture and Border Affairs, Mhathung Yanthan-e pukeshü, HSLC mu HSSLC nu mhachü pevi salieketuo la district bu thachü baketako nu mhachü morosuo shü. Ciethie district nu HSLC mu HSSLC result-u District Education Officer Wokha N Wopenthang Lothae pukeshü, Government High School nu pass kelie krie zau liro 19.6 mu HSSLC nu krie za 54.4 zie ngulie mokecü pushü. Advisor Urban Development and Municipal Affairs Dr. Neikesalie Kire bu zhatsi nhie Tseminyu Town Council Market-u kekhrü mhatho chüshü. Kire pukeshü Tseminyu District la thelhi sedekelie mha kevi puota shü. Tseminyue Nagaland nu district kevitho puo chülie vi keba kemerü pushü. Sorkarie mhatho pete nu mhachü kehie kezhüu thezie di Advisor for Animal Husbandry and Veterinary Services and Women Resources Development R Khinge themiako bu sorkari mu kekuo keseko ze kekhruohilie morokesuo pushü. Ndu Kohima Law College, Ministry of Justice and Law khronu Nagaland nu Pro Bono Club therietho-u sedelie. Principal Kohima Law College Soni bu Pro Bono Club sede mhatho chüshü mu legal literacy, social justice mhatho rei pebalie. Assistant Professor Kezhokhoto Savi bu Right to Information Act 2005 cayieu nunu die pushü. State Coordinator HRLN Niteo Koza bu Public Interest Litigation and Human Rights cayieu nunu die pushü. Law phrükeba mia 150 mhathochie hanu kepekroshü mu kephrünuoko bu themia khruohilieketuo la Pro Bono Club pemvü di thezho kitsa mhatho u bu chüketuo rei khashü. EAC pfütsero Dr. Riku Khutsoe pesikeshü ciu vakhrü zha 13 nunu 18 ketso Tourist Lodge pfütsero nunu Demand Driven Skill Development Program mhathochie puo pebatuo shü. Mhathochie hauha plumbing mu electrician mia 50 la keseshüzhie, thenumvü keba candidateko bu kezitho nu u za mu Aadhaar khapie Meribu nu shüshü nu pesishü. Kiphire District nu keba kephrünuoko bu NITI, NITI Aayog, Bureaus, BYJU'S NEET, JEE coaching program nu volieketuo la pesishü. NITI Aayog-e district mhathochieu khro nu BYJU'S ze kedzie tuo di India nu district 112ko dojü pie JEE mu NEET kephrükhashülieketuo la Learning Centre chüshü di seyieu nu leshü mhasi kese pie kephrünuomia 300,000 tsülieketuo chü ba. Mhathochie hauha teicie 2 la chüshü mu kephrünuoko bu puo zha su mo di tablet mu shüphrünya kekrei tsü nunu coaching zelietuo shü. Kephrü khakeshüu nu kephrünuomia mia 13 kedapie bate mu cierei kephrünuoko application meho di vi keba mia 22 kedasatuo shü. Hauha apply chükebakoe cie science stream khadu 11 nu kebako morosuo, pesikeshü form-u mu class 10 mark sheets mu IIC ST certificate sa kesa, cio vakhrü zha 13 mhodzü khapie WhatsApp number 701988947 hanu khashü nuya. Thedzeko tsite.